Ndifuna kubulela umfundisi into asenzele yona, ngoba kaloku thina besikude nezwi likaThixo. Wafika unyana kaThixo, wangena kumfundisi, makathathe izinto zakhe azoma kule ndawo kaSeven, ebonile uba aba baSeven abantu bayafa, bayagula, and izwi likaThixo bakude kulo. Uthi sowungenile, uphinde ubuye umva, akho nto ihambayo, awukwanothandaza. Uthi uze ube kanti ufumene ilizwi, kube bhetele, ube kanti kukwisifihlo, kube bhetele noko ibe khona intwana engenileyo. Wafika umfundisi, wasuselela, wayisusa inkwethu emehlweni wethu, sabona ukubi nokulungileyo. Wafika umfundisi, thina besihamba nje, abahamba besingadli nto, besingadli nto, besidomu. Uthi noba uyile ecaweni, kuyashunyelwa, awuyiva le nto ithethwayo, kodwa uyiva le nto ithethwayo. Ngathi ukho uhambe, uphume uhambe uyongena kwenye indawo, cause le nto iyakuhlupha, iyakukhathaza, awuva nto, kodwa uthi usecaweni. Wafika umfundisi, wasehlulela. Ndithanda iimfundiso zakhe mna, afike wazifaka apha kwaSeven. Angazibambanga soze baphinda zibambe. Angayibambanga imfundiso wamfundisi soze baphinda ibambe. Angayibambanga intshumayelo yakhe soze baphinda ibambe. Uyangqabalala, elinye ube phakathi, elinye ube ngaphandle, ngoba kaloku akayibambanga imfundiso kamfundisi. Umfundisi usifundisile ka ongafundanga ke usifundisile, safunda, satsho sazazi uba singoomama. Thina besingazali ngohamba, singazazi uba ubani noba uyintoni na, singazazi. Kodwa wafika umfundisi, wasinika imfundiso yakhe, sayithatha, sayifake, yahlala ezintliziyweni. Asinaxhala ngoku, asinaxhala noba kunothwana, asinalo ixhala. Siyamazi ngoku Yesu yinkosi ngoku. Hallelujah. Umsindisi. Hallelujah. Asiyamazi uba ngumsindisi Yesu, sihamba naye. Amen. Ikhona nengoma ede ithi sihamba naye, sihlala naye, silala naye. Sinjalo ke. Hallelujah. Sinjalo ngenxa yomfundisi. Ndinewona umfundisi ehamba, kodwa ke mna bendicima khona uzawuhamba, indlu yethu imile phaya, kushiyeke ivumba kamfundisi, unkenteze amazwi kamfundisi phaa kulaa ndawo yethu. Ndinewona nyhani behamba, kodwa sizawulandela mfundisi, sizawulandela wena. Apho uyakhona sikhona, apho uyawufa khona sizawufakwa nathi, ngoba kaloku sinike imfundiso. Ngoku sikwazi. Mna ke into bendithuka ngalo ke nani, into bendithuka ngalo ebantwaneni mna, kodwa ndithe ndawubamba amazwi wamfundisi, wasixelela uba umntana kathukwa and awutyi, akumbizi ungumama osindisiweyo, ngoba sinendawo besixolela izolo. Hallelujah. Ngoba sinendawo nje. Ndiyacela ke mfundisi akukhoyo uthandaze le sebethe ingawi, ingawi le sebethe, sibambelele emqukumbeleni wethu, singathi hayi, ufundisa kakuhle, andizophinda mna ndibheke ecaweni. Nalo mawethu ngabefundisi, uma ngumfundisi, fundisa, dlisa izimvu zakho, ngoba sizaba ngabantu omawethu bakuhlala kuyo. Nawuqala umpotwana, bawuqala ngebhathi, samqala ngebhathi, ungawuthatha laa ndawo bamfuna. Xa ndiyishiya lubethinani, ndingathetha kuhle ngezwi likaThixo. Ndiyathanda izwi likaThixo, intona andikwazi ukuthetha, ndiyafuna ukuthetha xa andikwazi. Xa ndidayishiya bethandi, ndiyishiya phaa ngamazwi athi, Nkosi, sifundise ukuthanda. Hallelujah.